This is a small cafe in a back alley of Kobe. A young couple runs it. They bought an old property and vacant land just near cafe. They've renovated an old property, turning it into a private on-site accommodation, which is called Mingantaku in Japan. It would also be difficult to abandon the adjacent vacant land as wasteland. It will be a place that is open to visitors and the local community. They will turn this place into a garden. This is the renovation documentary that it records the process of completing a garden. They have asked for help from the construction company that had also built the adjacent private lodging facility. The gardener, though he designed and constructed this garden, they are very interesting because their philosophy seems more like that of an ecologist than that of an outer contractor. 私たちが心地いいだけじゃなくて、そこに住む生き物たちも住める場所っていうのを提供することで、実は人間が住む豊かさとか生きていける水の循環とかも作れるっていうのを庭で確保していくとか、なんかそういったことが優しい庭作りだなと思ってて、虫も雑草もその土地にあったものしか来ないので、それをちゃんと知って、一緒に管理するってなるとすごく手間もかからないし、生態系もバランスが整ってくるしっていう自然の摂理をちゃんと理解して庭と向き合えば土地にもいいし、私たちもメンテナンスフリーで楽になるっていうお庭のことを提案しています。First, they built a block retaining wall around. They dig holes in the ground and pour mortar into them with rebar. After it hardens, they build blocks on top of it. If the mortar had set, they had completed their block-retaining wall.
Next, they start digging the ground. They plan to create different elevations in various parts of the garden. Then they began to spread straw and charcoal on the ground.炭ってやっぱり日本人の土木とか日本のこの環境との向き合い方でよく使われるんです。でそれが何かっていうと土壌改良がすごく進むっていうことと、炭と有機物を一緒に使うと菌糸が湧きやすくて、でそれが言うと微生物を呼びやすかったり水を呼びやすかったりってする場所を作ります。でそういったことで今回ね今まであった土も使うのでその再利用も兼ねて、炭を混ぜてでさらに土壌改良がどんどん早く進んだりすることで植物も育ちやすいし地面の底までもっと深くまで木が根っこを伸ばしてくれたりとか、あとは炭自体にちょっとプラスの電子をちょっと持ってるので、それがたくさん入ることでマイナス電子をぐっと寄せる。そうなると今土の中の空気が抜けるような水が動くような処置もしているけれどもプラス電流も動くってなると風も起きるしもちろん木も動くでバーが一気にたらなんとなく居心地がいいよねみたいな場所になっていく。They were trying to reduce waste. They even reused waste soil that was scheduled for disposal. They say that adding organic matter to soil helps regenerate soil. They are cultivating the earth. A load of rocks arrived at the site when they finished excavating the ground. They construct a stone approach. They scattered charcoal and straw under the stone. It will help the rainwater penetrate the ground better when it rains. If you walk on this stone, you will feel the cycle of water and life. Once they finish constructing the stone approach, they start assembling the wooden fence.木フェンスを使わせてもらったんですよ。なので基本的には手入れがかかるんですけど、ゴミになっていかないもの、腐るんだけど次板を交換したら使える。だからゴミが出ないようなものになってて、あとアプローチも、石を使わせてもらって、石って基本的にはもう自然界にあるものなので何度も使えるし、雨の水でミネラルが供給されるし、瓦も、実は灰瓦にしたらもう古民家から出た瓦を使わせてもらってっていうので、瓦も多孔質で地面の微生物を住む場所を作れるっていうのを使わせてもらってるので、雨水をいかに浸透させる場所を作っているかっていうことでできてます。
They protect the ground with weed control sheets. They spread gravel over it. A lot of plants have arrived. Finally, the landscaping is coming to an end. They planted maples and installed lanterns at the back of the garden. And they planted the tallest Amelia tree at the front of the garden. They created a sense of visual depth between the leaves and the lanterns, because they're placing the tallest Amelia tree at the front. They are able to express movement in the garden by devising an appropriate layout, even in a limited space. In addition to maples and Amelias, they planted more than 20 different kinds of plants in this garden. They expressed their hope that these plants would represent respect for the diversity of life and make the garden a comfortable place for everyone.和のテイストをこの場所で表現する。で、使い方としては誰かが来て、そこでこうくつろいでっていう時に、どっから見たら綺麗かなとか、どこをポイントに持ってこようかなっていうのを、言うと長方形の場所で、でも奥行きは出したいし、日本の風情をこうグッと出したいなって思って、例えば灯籠を置いたり、手水鉢を置いたりって、こう日本人がこう入ってきて最初に手を洗って奥に行くっていうその茶道の方法みたいなのもちょっと交えながら、でも手前にこう植木があるっていうのが、奥がさらにこう奥行きが増して、前がちょっと狭くて奥が広いってすごい楽しみを感じるんですよね。もう一つは入り組んだ場所で作るこの空間って、地域にとってこの周りに住んでる人にとってもこう心地のいい場所であってほしいなって、こう開けた場所であってほしいなっていうのをちょっと思ったんで、開放感がある人に対してもそうだし、地域に対してもそうだし、こう生態系に対してもそうだしっていう、なんかみんなが集える場所っていうのを少し盛り込みたいなっていうのは思ってデザインしました。A site that had been wasteland for decades has been transformed into a garden. We hope that this place will become a welcoming place for all life.
and we're proud of them for completing difficult job. We express our gratitude and respect to them. Garden has been computed next to private accommodation. From renovating to landscaping, we documented it all. The documentary ends here. However, the story continues. If you would visit one of our RV cafe, the garden, it's the start of a new story. Now tell us your story. We look forward to the day we can meet you here in the back streets of Kobe.